بسم الله الرحمن الرحيم. بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi. Pagpuwas amban salam ley, hāti pagsarang sukur si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sababnen in pagsukur ininen dambuwa' du isab amban sahadje-hadje ibadat subey hinangte bi. Duk latunku du isab in pagsarang sukurkun si ka'am kēmon makahadir atawanen makakale si programa ininen. Labi-labinen bang pagnakura'an iye ne magpahinang si yuwa ininen. Bennalnen bang miya'an duma'in iye ne sababan pegge' aku isab miya'an makajanji' si sangem ininen we' ngurungan ka'am muhadarah atawanen kite bi kēmon. Asal ga'i miya'an ku baya' ne sababnen takaleku dambuwa' iye ne gurute bi kalasahan kuwe' Ka' Tuwan Malik, iye ne makatagna' sin magmuhadara panagna'an miya'an, duk lagi'-lagi' iye ne tapiknen ga' pe ubus, duk punsak pullunen pegge' iye ininen bahu pa'inte umasek na'an si ininen kamundang miya'an ga' bakas takale we' te bi lagamnen, bu adapun aku ley bang ibarat kinakanin pilmi ne takakan we' bi duk pilmi ne takale we' bi. Sumagawa'nen ga' niya' dapatne pegge' pagjanji'an, bang niya' pagjanji'an subey tiran tinuman. Manjari ga'i pataha'te in mukaddimahin bang tilewte ginhawa baranten atawa tilewte manusiya'in. Ine inte bakkas dusehin atawanen bakkas iye ne bang manusiya'in makahinang parudusehan tu'u si bulak dunya. Sababnen bang manusiya'in makahinang duse tu'u si bulak dunya bu ga'i iye tapagtawbat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, niya' pa'in pangurung we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si manusiya' iyu'en, ine-ine ganta' magtalep atawanen magtuk duk kakahinang iye ne manusiya' bakas hinangne iyu'en. Bang payamante bi ine inte sababan apu'te bi Adam duk Hawwa pinaluwas we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban dem surga', amban lahat penno' we' kani'mat-ni'matan duk penno' we' kamamis-mamisan duk penno' we' kahapi-hapihan, pinaluwas siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala hap bulak dunya, iye ne bulak pagkengkongan, bulak kaproblemahan, bulak kamateyan, bulak kabahi'an, bulak kēmon ne in malemmi'i si bulak ininen, bang payamante bi iguwa'nen ga' hep niya' seddili malengkannen duse, iye ne tahinang we' de panaggahan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan bang payamante bi si Iblis bang we'ey du isab pinaguwa' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban surga'ne bu adapun iye bakas ne iye maglimaya. Bakas ne iye magkegkeg dem surga' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang payamante bi sababannen ga' du niya' seddili malengkannen hasawa, iye ne kakibirne duk paghasadne duk pagtakabburne, iye ne pu Nabite Adam alayhis salatu wassalam, duk pangungkirne iye ne hukuman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang payamante bang we'ey bohe'in si waktu Nabi Allah Nuh alayhis salatu wassalam, sampay agen punsak punu ta'abut we' bohe'in parangkat iyan hawal kahadjenen, duk ili'en hawal pangadab we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala kawmanden, ga' hep niya' seddili sambungne malengkannen pegge' siye iyan makalandu' ne daruhaka'nen duk makalandu' ne in pagsirikden si waktu jaman ili'en. Bang payamante bang we'ey inadab iye ne kawm Salih, atawa 'Ad, atawa kēmon kanabi-nabihan kuwe' me' Su'aib, ga' hep niya' seddili, iye ne in sababannen malayingkannen in me' manusiya' ili'en sobra ne in kakahinangde mala'atin, kulang ne pag'ibadatten, hinang we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala me' manusiya' ili'en si bulak dunya hinina' pe siye, duk sarta' bininsana' pe siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manjari kēmon ka'ummat-ummatan duk kēmon manusiya' inurungan bala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sinabab pa'in amban laku-laku tangan manusiya' iyu'en. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas." Patampal ne pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kabinsana'anin sali' du diyata' bulak atawa diyata' tahik, atawa diya'ut diyata' seddepan silangan duma'in subey sine, iye ne sinusunannun malayingkannen amban laku-laku tangan manusiya' pegge' hekka kutetene. Amban pangaddatan manusiya' pegge' ga' iye nuhut pangaddatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amban pag'akida manusiya' pegge' ga' iye nuhut iye ne akida kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, hangkan siye inurungan kabinsana'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Me' ipun Allahu Subhanahu wa Ta'ala niya' tu'u sulat-sulat payamante bi ko' bang ine in bakkas ma'siyatin atawa bakkas sin dusehin, bang tahinang we' manusiya' pegge' pandak waktuten bin. Tagna'-tagna' bang tahinang we' manusiya' in kaduse-dusehan atawanen kuntarabandu, iye ne ga'i panuhutde sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, zawalun ni'ami bimukhtalati anwa'iha wa ashkaliha, wa hululin niqami wal mihani wal fitani makaniha. Wa qad bayyana Allahu Subhanahu wa Ta'ala fil Qur'anil Karim, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idha aradallahu biqawmin su'an fala maradda lah." Tagna'-tagna' pangurung we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang manusiya'in maghinang duse, inala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si manusiya' iyu'en kani'mat-ni'matan ginisannen duk kahantangnen, duk pinaganti' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in astenen duk duganen duk kaproblemahan duk kapitna-pitnahan duk ine ne ginisan ganta' paminsana' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ine in tanda'nen pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Innallaha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, wa idha aradallahu biqawmin su'an fala maradda lah." Tinapsiran we' aysarut tafasir, bassate ka'am Arabnen, "Wa idha aradallahu bi jama'atin bala'an fala mafarra minhu, wa laysa lahum min dunillahi min waliyyin yatawalla umurahum, fayajlibu lahum al-mahbub, wa yadfa'u anhum al-makruh." Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bennal-bennal Allahu Subhanahu wa Ta'ala ga'i te'eran pindahanne ine-ine lu'u dem kawman iyu'en, kala'atan ne ke atawa haramala ine, malayingkannen subey dahu' pindahan iye ne we' manusiya' atawa we' kawman iyu'en, iye ne in kakahinangde iyu'en. Bang kew baya' magkasanyangan in pamarintanun duma'in parintahin binilayimnun dehellu, bang kew baya' magkasanyangan in pagluma'-luma'nun duma'in andanun bilayimnun dehellu, sagawa' mismu ka'u in samahin, mismu ka'u in anakin bo'ohun siye patudju mag'ibadat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Bang kew baya' hāp in pagluma'-luma'nun, sanyang in ka'ellumannun dunya ahirat, subey kew pabalik si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Pegge' bang niya' problemabi ga'i iyu'en inala'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, malaingkannen subey dahu' ala'anbi dehellu, o kew dambuwa' nakura' si dambuwa' barangay kapten, si dambuwa' mayor, si dambuwa' masjid, si dambuwa' luma', subey mismu ka'u iye ne mangala'an in pakaradja'an malemmi' si luma'nu in. Sumagawa' bang kuwe' bissarahin bang iye ne panuhutanin imam panahutanin iyan pe magkarupangan dehelluhin. Sa'ingge inte' pangala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala in adab atawanen pangala' in kasiksa'an. Wa idha arada Allah, bang baya' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala ngurungan me' manusiya' iyan panuley-nuley atawanen bala' atawanen ine-ine ne ganta' kabinsana'an, fala mafarra minhu, ga' pa'in niya' ala'ande duk ga' pa'in niya' lahihande, tantu-tantu taturul manusiya' iyu'en misan pe kaniya'annen palahi, duk misan pe kaniya'annen patala amban pangurung Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu-tantu pa'in masi nurul-nurul iye duk kasuwa'ne. Duk ga' niya' makatabang siye seddili malaingkannen Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk ga' niya' ngawenan siye amban kēmon pakaradja'an si ine-ine pangurung we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, makabembelan siye duk makaurungan siye kasanyangan malaingkannen Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye du makaurungin, hangkan ne kite subey pabalik tudju Allahu Tabaraka wa Ta'ala magtawbat, si ga'i pe patekka si kite in kamateyin pegge' bang ne matey manusiya'in. Tasabbut si ellew ahira magtangisan manusiya'in, sampay sa' miya'an ubus ne in bohe' matanen ga' ne niya' bohe'ne pamaganti'in ne laha', tasabbut we' dambuwa' sahaba, bang pa'inne niya' si waktu li'en kappal palangi, tantu-tantu lumangi iye ne iyan hawal hekkahan bohe' mata manusiya'in, bang ne takite de in adab atawanen kamurka'an panagame we' Allahu Tabaraka wa Ta'ala si manusiya' daruhaka' ga' tapagtawbat si dehellu amban kamateyne. Duk ine amban inala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala me' ummat Islam, ni'matul iman. In ni'mat pamaratsaya inala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala hekka in daruhaka'in. Adapun in pag'iman ininen, ininen ne tahinang manusiya' pagkabantuhanin kamundang amban ellew dunya latun bang si ellew ahira. Duk sahadja-hadja ni'mat pangurung we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala bang kew urunganne pamaratsaya sajahitra, kuwe' pamaratsaya Rasul sallallahu alaihi wasallam duk me' siye tabi'in atawa salafus salih, duk me' siye ulama', iye ne ulama' kinabaya'an nuhut sara' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Minsan pe kew tahinang nakura' sin United Nation bang duma'in imannun hāp, duma'in ili'en labi mahāpin bang si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Minsan pe dayanun bulawannun kuwe' hadje punu Uhud bang duma'in du imannun bentel duk hāp, duma'in ili'en mahadje ni'matin bang si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In mahadje ni'matin me' ummat Islam, bang kew kasangenan pamaratsaya sampurna' pamaratsaya si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ga'i genggo', ga'i jojjog imannun minsan pe ine makabangga'ne, ili'en sahadje-hadje ni'matin, bu adapun bang hekka in duse manusiya'in, niya' pa'in waktu kinulangan in imannen atawa pina'ala' amban iye imannen, pegge' in imanin yazidu bit ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Magtamba-mamba pamaratsayahin pag'ibadat si Allah Subhanahu wa Ta'ala, pagta'atte si iye, duk ngakulang in imanin bang isab maghinang duse magma'siyat, pasulang si sara' sin Allahu Tabaraka wa Ta'ala in kakahinang manusiya' ili'en. We'ey ga'i mahalga' in imanin me' ummat Islam, pegge' tasabbut Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khaira, wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min, idha asabathu sarra'un shakar, fakana khairan lahu, wa in asabathu darra'un sabar, fakana khairan lahu." We'ey ga'i mahalga' in imanin atawa mu'minin si bangsa manusiya' pegge' ili'en magkapunyahanin kamundang amban ellew dunya latun bang si ellew ahirat. Pa'in kabtang si Rasul sallallahu alaihi wasallam, makainu-inu in pakaradja'an me' siye hāp pagparatsayanen. Kēmon pakaradja'annen hāp ajjaga' niya' la'atne. Duk ga'i kasuwa'nu in me' kakahinang ili'en atawa me' palangey ili'en mangga'i lu'u si bangsa mu'min. Idha asabathu sarra'un shakar. Bang tawwa' atawa bang ka'urungan kahāpan me' manusiya' ili'en magsukur si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk kaniya'annen hāp si iye. Duma'in kuwe' kahantang kafir bang ka'urungan, pagdaya, pagnakura', pagsultan, pagtakabbur in pagsultannen, duk pagtakabbur in pagnakura'nen, duk pamitsoko' iye ne si pungtina'ine in kakawasenen pegge' i' ga'i hāp pamaratsayanen. Bu adapun bang mu'min ka'urungan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne in kahāpan magsukur iye si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk ine hinangnen, dine'eman we' ne pinabalik we' ne inungsuran si lalanne hangkan ne in me' manusiya' mu'min makalandu', iye ne in kahāp sukudnen, kamundang amban ellew dunya latun bang si ellew ahirat. Wa in asabathu darra'un sabar fakana khairan lahu, bang du isab tawwa' iye ne problema, iye ne in dambuwa' mu'min ley ine hinangnen magsabar iye, tinayima' we' ne iyan amban ganta'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk ili'en hāp du si pamayamanne, duk hāp du si parasahanne, duma'in kuwe' me' siye kasinduwehan, bang ka'urungan kahāpan makalandu' sinnahin tatinggal ne pag'ibadatin, bang ka'urungan du isab kala'atan panuley-nuley we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in me' manusiya' ili'en makalandu' pagkupurden duk makalandu' iye ne pagma'siyatden pegge' bahasa siye, inurungan siye problema we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Akahante ka'am me' ummat Islam in kadayahin hāp du hep sab pegge' ili'en dambuwa' amban iye ne pake'eddo'ante sahadje-hadje ibadat. Sumagawa' niya' pa'in kadaya makabo'o manusiya' iyu'en magdem narka' jahannam bang ga'i hāp iye ne pamo'onen pegge' magtakabbul iye. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Innal insana layatgha an ra'ahu istaghna." Bennalnen te'eran in manusiya'in makalandu' ne pagtakabburnen duk makalandu' ne paglangkew-langkewnen duk makalandu' ne pagbansagnen, an ra'ahu istaghna, bang takite we' ne ginhawa barannen dayahan. Bang payamante in me' siye kasinduwehan dayahan duma'in iye ne mu'min, duma'in hep inosal we' de in kadayade iyu'en si kinabaya'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sumagawa' inosal we' de in kadayade iyu'en pamitsoko'de duk pangabusode duk ine-ine sa' miya'an ganta' kala'atan ne pangosalan we' de. Manjari in dusahin magbakkas lu'u, iye ne si pamaratsaya manusiya' sampay bino'o we' duse ley, iye ne manusiya' iyu'en maghinang kakupuran duk sampay magkupur iye bang sa'upama tahinang we' ne hinang pagkupurin ne, duk sampay iye ne sinna ne manusiya' ili'en, bang ne iye maghinang kala'atan duk bunsi ne iye maghinang kahāpan, ine pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun." Pa'in dambuwa' tafsiran, "Wa innama hajaba qulubuhum anis tasdiqi bihi ma ghashaha min kasrati ma yartakibuna minadh dhunub." Wa innama, iye du ma'nanen, adatul hasar. Iye du makabungkusan in me' pangateyan manusiya' atawanen me' kakapir ili'en, amban pagsabennal si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ما غشاها من كل ما يرتكبون من الذنوب, sababan katutupan duk sababan kabembelan duk sababan kalokoban in pangateyan manusiya' iyan amban pagsabennal, amban pag'ibadat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sababnen pegge' hekka ma'siyat duk hekka duse tahinang we' manusiya' ley. Damikkiyan bang payamante in tapsiran sin ayat ininen pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam, إن العبد إذا أذنب ذنبا كانت نكتة سوداء في قلبه، فإن تاب منه ثقل قلبه، وإن زاد زادت، فذلك قول الله سبحانه وتعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Pa'in kabtangan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hangkan ne kite subey patala amban duse, sali' duse hadje duk diki', bennal-bennal pa'inne in dambuwa' ipunin dambuwa' manusiya' bang iye makahinang duse, niya' patobbok lu'u si pangateyanne datobbok ittem. Bang magtawbat manusiya' ley kaniya'an pangateyanne bayad, pote', ala in ittem ley. Sumagawa' bang tambahanne in pagdusene li'en atawa ine-ine ginisan dusene li'en, sampay magtamba manamba sampay kaniya'an iye ne in pangateyan manusiya' ley ittem ne ittem amban ma'ittemin, ga'i ne nayma' si kasabennalan, iyan pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam tapsiran, كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Damikkiyan me' ummat Islam, amban iye ne bakkas sin duse. Ine bakkas sin dusehin, dambuwa' amban mi'an pina'ala' we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ka'u iye ne ni'mat rijjiki'in amban pangalta'. Sababnen, iye ne in manusiya'in bang sa'upama in iye maghinang pardusehan, masi pinanis we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala inala' amban iye kani'mat-ni'matanin kuwe' ne bakas tabissāte miya'an, dambuwa' amban iye ne ni'mat, iye ne pangalta' atawa hāp ka'ellumannen. Sababnen pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Pa'in tafsiran, amban me' kitab tafsiran, وضرب الله مثلا ببلدة مكة كانت في أمان من الأعداء والاطمئنان من ضيق العيش يأتيها رزقها هنيئا سهلا من كل جهة. Inupama atawanen minisal we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, atawanen irungante bi sintu'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iye ne me' manusiya' magkapir, atawanen tumpukan manusiya' magdaruhaka si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tasabbut dem tafsiran ininen lahat Makka. Si waktu pa'inne jaman sanyang Makkahin amban kuntara duk sanyang si amban kēmon kasigpitan sin ka'ellumanden, patekkahan si rijiki' pinamura we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban tiyap-tiyap iye ne miya'an alam iyu'en, sumagawa'nen pegge' magkupur siye si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk magsakutu siye, ga' siye magsukur si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bininsana' siye we' Allahu Tabaraka wa Ta'ala amban kawugtu' duk amban katalew, sa'ingge in paminsana' siyehin si waktu ta'asek we' Rasul sallallahu alaihi wasallam, duk me' sundalune si Fathu Makka in lahat ka, in me' manusiya'in bakuwit ne mabakuwitin, tahala' ne matahala'in, duk kasinduwehan mag-Islam, amban sababan ili'en ga' hap niya' saddi malengkannen amban iye ne pangupur we' de duk paghinangde daruhaka' duk duse, iye ne tudju Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan bang manusiya'in iye ne pilmi maghinang daruhaka', inala' du isab we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si iye, iye ne ni'mat kasanyang duk kahāp ka'ellumanin lu si lahat iyu'en. Bu adapun iye ne in kahinek ininen duk kasanyang ininen, minsan pe kuwe' ingge hekka pangalta'nu atawa pagnakura'nu bang ga'i hāp patulinun pilmi kew inin sili, atawa minsan pe kuwe' ingge hāp pamangannu, kahekka sin bata'nu, kahekka sin iye ne sundalunu, bang kew pilmi inusa' ga'i du hāp sa' miya'an, iye ne in patulinun duk ga'i du hāp, iye ne in pagluma'-luma'nun. Bu adapun manusiya' iyan bang ga'i hāp, iye ne in pag'imannen, ga'i du isab sanyang in ka'ellumannen. Pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. الذين صدقوا الله ورسوله وعملوا بشريعته ولم يخلطوا إيمانهم بشرك أولئك لهم الاطمئنان والسلام وهم الموفقون إلى طريق الحق. Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu adapun in me' siye sabennal in pagparatsayaden si Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولم يلبسوا إيمانهم بظلم, ma'nanen ولم يخلطوا إيمانهم بشرك, ga' ilagumeyan we' de duk ga' binahugan we' de in pamaratsayaden duk pagsirik si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Siye ne iyan pa'in Allahu Subhanahu wa Ta'ala in me' a'a masanyangin duk me' a'a kata'uhanin si lanne mabentelin. Ma'nanen bang du kew duma'in mu'min, duk bang du duma'in iman in pina'ilalnun, misan pe kuwe' ingge in kahāpnu tu'u si bulak dunya ga' kew iyan kata'uhan we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk ga' kew iyan sanyang bang si pamayam sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala me' ummat Islam. Duk ine pe, bang manusiya'in magma'siyat, ine pangurung we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si iye, iye ne punishment, خسران في الدنيا والشقاوة في الآخرة. Kali'an tu'u si bulak dunya, duk iye ne sa' miya'an kaproblemahan atawahin kabinsana'an ta'abut si ellew ahirat. Bu adapun me' ummat Islam, in duse ininen dambuwa' amban iye ne sahadje-hadje kalugi'an tu'u si bulak dunya, bang tahinang we' manusiya', duk iyan du isab dambuwa' amban iye ne danan binsana' manusiya'in bang ta'abut si ellew ahirat. Ine kabtangannen pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الخاسرون. ولا تكونوا أيها المؤمنون كالذين تركوا أداء حق الله. Da'a ka'am paniya', o ka'am me' bangsa mu'min, kuwe' me' siye tininggalan we' de panuneyde, iye ne in kasabennalan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala si ine-ine pinawajib we' de, amban ine-ine sara'an sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, فأنساهم بسبب ذلك, hininang siye we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, takaypat we' de in pag'ammal ibadatden duk iye ne paghinang mahāpin, sababan iye ne inurungan siye kabinsana'an we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ta'abut si ellew ahirat, siye ne me' manusiya' ili'en sinipat we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala, salugi'-lugi' duk lapis-lapis ta'abut si ellew ahirat. Damikkiyan si katellunen, أن المعاصي تضعف في القلب تعظيم الرب جل وعلا، ويصيبه كبرياء، فتجرؤ العبد على المعاصي يدل على عدم خوفه وتعظيمه وإجلاله لله سبحانه وتعالى. In paghinang duse ininen dambuwa' amban iye ne danan ngalamma in pangateyan manusiya'in si pangahadjene si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duk danan iye tapagtakabbur, sababnen in pagpahinang dusehin bahani iye. Bahani iye ngahinang duse, duk bahani iye pa'inte magma'siyat, duk ga' niya' katalewne si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk sarta' ga'i hinadje we' ne miya'an in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, bang manusiya'in pilmi sa'i'in tahinangnen na ga'i ne binaliwala', ga'i ne pa'inte binaliwala' we' ne misan pe ine dusene, kuwe' ne bantuk bang ga' si iye duk ga' ne niya' ka'iya'ne duk ga' ne niya' kalemanne si pagkasine manusiya'. Ine dalilnen pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idha dhukirallahu wahdahu isma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah, wa idha dhukiral ladhina min dunihi idha hum yastabshirun." Pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabbut in Allah Subhanahu wa Ta'ala debanganne, nafarat qulubul ladhina la yu'minun bil mi'adi wal ba's. Nafarat, tahala' in me' pangateyan manusiya'in. Hātinen bang tasabbut iye ne in Allahu Subhanahu wa Ta'ala duk kasipat-sipatne, tahala' in pangateyan manusiya'in ga'i sinna. Bu adapun in sipat mu'minin, kuwe' pa'inte tasabbut dem ayat, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallahu wajilat qulubuhum." Bang pa'inte tasabbut iye ne ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala amban katanda'-tanda'anne, iye ne Qur'an Karim, wajilat qulubuhum, jejjeg in pangateyannen. Sumagawa' bang in manusiya'in pil magma'siyat duma'in hinangnen sa iyan, tahala' iye amban iye ne pagsabbutan ili'en duk tala' iye amban iye ne miya'an kasinna amban pag'ibadat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. "Wa idha dhukiral ladhina min dunihi minal asnami wal awsani wal awliya idha hum yafrahun li kawni shirki muwafiqan li ahwa'ihim." Bang du isab tasabbut si iye in me' kasantu-santuhan, atawanen me' awliya' saddi amban awliya'ur Rahman, lu'u ne kasaytan atawa ine kinabaya'an we' napsune, na sinna in manusiya' iyu'en. Sababnen pegge' iyan kinabaya'annen duk ili'en kinasinnahannen bang pagma'siyat si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duk ine pe, annal ma'asi tadhhabu haya'il qalbi wa ghiratihi, bal yusbihul insanu la yubali bi ikhbarin nasi an su'i fi'lihi aw qabih. Bang manusiya'in maghinang duse, tahala' amban iye ka'iya'nen, duk tahala' amban iye kalimannen. Atawa ga' niya' kimbulune si agama Islam, duk ga' niya' kimbulune si baranne, sampay in manusiya' iyu'en ga'i pinag-ine we' ne, ine-ine takale we' ne amban me' istori miya'an manusiya' we' kakahinangne in ga'i hāp kuwe' du mangga'-ga' si iye, ili'en dambuwa' amban iye ne sin bakkas sin pardusehan, duk ine pe amban wa min atharil ma'asi alal qalbi annaha miya'an dambuwa' amban bakkas in duse lu'u si pangateyan manusiya', makatuwas in pangateyan manusiya', duk makatala amban iye ne kasanyang pangateyan manusiya', bang ne lembo manusiya'in we' pagma'siyat, lembo du isab in pangateyannen, duk iye ne kajabuhan, duk lembo du isab in ka'ellumannen, duk iye ne kajawjana'an, sababnen bang ne pilmi si iye in pagma'siyatin, takitene in mahāpin ili'en mala'atin, in mala'atin iyan mahāpin, hinaram ne we' ne mahalalin duk hinalal we' ne maharamin, ili'en dambuwa' amban sababan iye ne tuwas in pangateyan manusiya' ili'en, ga' iye baya' surrender si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hinatannen me' ummat Islam, in dusehin, wa min atharil ma'asi annaha tujibu hirmanil ilmi, wa tuhil qalb, wa taj'aluhu, pa'inte baya' si hinang duse ley, miya'an dambuwa' amban iye ne, miya'an bakkas sin dusehin, hinaram in si kite ilmu' shar'i. Hinaram pa'inte si kite in ilmu' shar'i, ga'i pa'asek dem kōkte misan du kuwe' ingge pag-study-te, atawa ga'i pa'asek iye ne si kite misan du kuwe' ingge pama'asek we' me' kaguruhanin ga'i tatayma' we' te, pegge' hinaram we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala iye ne in ilmu'in amban kite. Puwas billahi me' ummat Islam, ili'en du kuwe' ganta' tabissaraku si ka'amin, bang sa'upama niya' la'i iye ne ta'eddo' we' te bi dakabtang paduwe kabtang, atawanen miya'an ine-ine ganta' kahāpan ta'eddo' we' te bi eddo' te bi, pegge' bang sa'upama niya' la'i iye ne ga'i hāp pinakale amban bissarahanku ley duk amban pagma'naku sin me' ayat ley, sin me' hadis ley, atawa pagdeliverku sin me' speechku ley, maku kama'apan si ka'am, miya'an bisan pa'inte niya' tebbi me' 10 minit sa iyan kinabaya'ankun subey niya', iye ne amban kite bi, pagsambung lawung, pag-istori-istori, pagta'aruf amban dangan parangan, tukbalku in salamkun si ka'am duk pagsukurkun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.